Ahohu ami badai so ayang ya ahohu kita sama tisa tabu takawang rasi so ayang ya ahohu pace ebene ira ama ba ira ina ba talifusa ni masih ibadizu aya ya ita Yesu Kiristo bajima ka ande ifuli faluka ita zui babu erenusi taromali lawalangi bahari minggu sito lekeda si 20 alfa turia semuso dede ni fondodo moda bajima ka ande tiumba ka ekeda hani ha Yesu ande da ate umba ka mufani Yesu forma ira ni fa enia mo ira ba Kaisaria Filipi melo da manuf Yesu kendani fa enia hani hanono niha ande latima linia wangu maku Yohani sami ifanasa ni amunipe Yohani andi no samasa zotobat ke niha forma fehedenia si dua lawa Elia andi no samasa zuluhi fa uwa dede baniha si so bangu si busi dede ba sapuriatania lawa yaya andi samusa sama sama ele ande no samasa zamazari tarumali lobalangi bahiza minum aifada manufu Yesu kendani fahania imani mulu ya ami haniha nononiha ande itema linia fekero wangma razo samurifi onulo walangi sebua ira ama ina batarifusa maafifu fanufu Yesu ande no fanofu sanandesa ke dama afifu tuha onofunia ande ina eta ila ba abotu badededa hanya ia ande simani ni rasulida baba orida se eroma abotu badededa ia tinga bere melawa eniha bere fa abotu badede hanya Yesu ande tihu ita baba aurisila aitu ba membuat ia baba aurida baka ba maso si dua ni romoda bajima ke ande tu baka ekeda ba famati sila membuat ande mate bereda famati dah kezu aya ta forma ia bambua buada simani baso mati zu aya ba menu aifa manof Yesu kendani fa enia i umbaka ekhira hadiah lalani tere babolo ya ia da menyangkal diri forma lalu ia refada penyakalan diri anda tolak alua ia natate mafifu hadiah ia kritikan ni fa makhada ai fada ful ile fa alua ia natola talayani niha sebutede niha sifa udu khada fa mate de satule lemu ke ita refa anda no fa ngabeleda baba onoro fifu gabulan de deda forma bahwa baloi fa auri sila aitu ande ira ama ina batali fuse maafifu na aboto badede da Yesu mulu fangilada ia teho ita babu sangkal diri babu noro relfa murui badede satule berta ila maafifu wa famati sore badede te falua ia murui badede sinduhu tenga bere ni haboto amin.